Aliasunnaa kiserliorneq qaattuussineq. Nuannaarneq malugaara peerukkiartoq oqilunnittoq ersivunga ikiorsinga. Taartumiippunga annassinga. Ullunaasinnaalissut allanngillat. Piareersut qinngarnarsivoq utaqqinissaq ersivunga ikiorsinga. Taartumiippunga annassinga. Kisiannili nuigutsigit suna tamaat eqqaamarlugu. Nukissaqalersillunga tamana. Ersivunga ikiorsinga. Taartumiippunga annassinga. Ersivunga ikiorsinga. Taartumiippunga annassinga. Ersivunga ikiorsinga. Ersivunga taamanikkut 14-inik ukioqarlunga sanavara. Taava taamanikkut misigissutsit assigiinngitsut immaqa nutaat misigilernerani, imatut ersisarpugut immaqaarmi taartumik ersilluta qivittut naluara, kisianni ukua misigissutsitigut aamma ersineq. Taanna nipilersornermi qanoq annikkusullugu, nipilersorneq aqqutigalugu. Inunnguuseqarlunga inunngoriarama aamma, taanna immaqa aamma anniaatigalugu, imatut inuttut immaqa imminut upperinera annikigalugu ersillunga, taanna sananikuuara, aamma inuppassuit ersisaramik assigiinngitsutigut. Immaqa aamma taakkununnga taanna taallaat atorlugu tarrarsorfigisinnaallutik. Nipilersorneq taalliornerlu ilinnut qanoq isumaqarpat? Tassa taalliorneq nipilersornerlu isumaqartorujuuvoq kisianni aamma qasunarsinnaasarpoq. Kisianni nuannersortaa taakisiiniarlugit isumaqartorujussuuvoq misigissutsit, misigisat, aqqusaakkat, aamma oqilisaataasarujussuusarami. Soorlu inuit nipilersorneq ajortut immaqa tusarnaartarput. Taama uagut nipilersortartut, erinarsortartut, aamma Uagut misigisaqaraangatta aamma taalliorlutalu erinniorfigisarpagut. Nipilersornermut soqutiginnileqqaarneri qanoq eqqaamasaqarfigivit? Tassa taamani meeraallunga, immaqa DDR-ikkut, Teal Friday, DDR-ikkut. DDR-ikkut annertunerusumik misigisaqaqqaarfigivara tusarnaarlugu CD-mik tigullugu imatut. DDR-ikkut siulleq aamma saqqummersitaat. Tassani taamanikkut oqarnikuuvunga uanga aamma nipilersortalerusuppunga. Taava tassa ukiut ingerlanerani meeraaninniit kalaallit aamma saqqummertartut arlallit Nanuukkikkut aamma taakku ilutigiinnarlugit nipilersornermut soqutiginninnera annertusorujussuarpoq. Aamma ilaqutariinni nipilersornermut soqutigineqarnerani. Taanna nuannersumik misigisaqarfigivara. Qanormi soorlu eqqaamaviuk guitarerniartaleqqaaravit? Imaluunniit nipilersuut suna ilikkaqqaarpiuk? Tassa guitari ilikkaqqaarpara, spansk guitarit atuarfinni, klubbini, angerlarsimaffinni. Aamma qatanngutikka instrumenteqartarnikuugamik, pattagissat, guitarit. Taava tassa ilinniaqqaarpara guitari. Aamma tassa taanna taamanikkullu aalajangerama uanga nipilersortartunngorniarpunga. Tassa guitarertartunngorniarpunga taamatut paasigakku. Taava tassa guitari aallartippara. Tassa paasivara Kangerlussuarmi meeraanikuusutit. Tassa immikkuullarilaarpoq una illoqarfiunanilu nunaqarfiviup Vommi, kisianni soorlu aamma allatut. Nipilersortarneq taamani Kangerlussuarmi qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Appisimaartoqartarnikuua? Appisimaartoqallattaasarnikuuvoq. Tassa taamanikkut immaqa arfinilinnik ukioqarlunga DDR-ikkut Kangerlussuarmi nipilersorput. Tassa taamanikkut CD pisiareernikuullugu tusarnaareernikuullugu sunaaffa nipilersorniartut. Taava Kangerlussuarmi tassa susoqaraangami takkussuuteqartarami ilaa inuit. Taava taanna taama nunaqarfittut ilumoorami nunaqarfiviunanilu illoqarfiviunnginnera taanna immikkuullariaqqutigivaa. Taava taamanikkut Kangerlussuarmi najugallit, najugaqarnikut Iivarti Antullu nipilersornermut aamma aallartitseqataasut ilagivaat, tassa taamani oqaluuttarlunga qaa nipilersorneq sungiusariarniarit, soorlu taava aamma atuarfiup kingorna aftenskoleni guitarinik ilinniartinneqarlunga. Taamaammat nunaqarfimmiut meeqqanut aamma tapersersuinerat allaanerunikuuvoq nuannersumik. Apunngooq, taamatut taallami suliaqaqqaarneq taamani meeraallutit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa taamani atuarfimmi ilinniartitsisorput kalaallisut. Atuartitaallutalu oqaluttuartitaasarata ilaa atuakkanik atuarluta. Ukualu taalliat erinniallu. Taava suliakkerneqarata nammineq taalliussasugut. Taava una misigisaq eqqumiitsoq misigigakku nalunagu ilaa nipilersornermut soqutigisaqarlunga kisianni taalliornikuunanga erinniornikuunanga guitarernerluunniit taamani annerusumik nalullugu. Tassa allallunga aallartikkama ingerlaannaq ajornartorsiutiginnginnakku. Ingerlaannaallunga nammineq misigissutsit aallaavigalugit taalliorlunga. Taava tassa nuannersorujussuuvoq, tassannga aallartippoq ilaa una. Nå, nammineq pilersitsisinnaavunga. Taava tassa uneqqinngisaannarnikuuvugut. Saqqummersitsinikuuvutit, nalunngilara tassa Atsinnermiut. Taavalu kingusinnerusukkut aamma Ikumasa. Nuliat erinarsortiliullugu tassani. Taanna una Atsinnermiut qanoruna oqaluttuassartaqarpa? Tassa Atsinnermiut Sisimiuni musikskolimi Serrajumi pilersipparput. Taamanikkut nalunngisakka bandioreerlutik sungiusartartut pingasuullutik, Jaqqi, Kristen Aqqalorarlu. Taava musikskolemiuna piffissaliussani kisimi nipilerippoq uku bandit assigiinngitsut nammineq allatsillutik nipilersortaramik. Taava taakku pingasuullutik nipilersorneranni iserama. Taava sisamaalluta nipilersulerarta. Taava uku nipilersortussat allat tullii, Laura iserami. Nipilersoriarluni. Nipilersorisullutalu amuagut. Taava Laura passeqqugakku. Nipilersornerussagutta. Taava tassani pinngupajaarput taamanikkut ulloq eqqaamajuaannarpara. Taava tassa nipilersorneq musikskolemi Serrajammi taama pinngorpoq Atsinnermiut. Taava nammineq taalliakka sungiusallattaallugit. Taava naggataatigut tamatta taallioqatigiilluta, erinniuqatigiillutalu aallartittalerpugut. Tusaaviuk qimasoq. Takujuk meeraallunga, inuusuttuaraallunga taalliarivara una sukariarnera. Taava aatsaat kingusinnerusukkut ikumasalu saqqummersitsilernitsinni taalliareqqippara nuliaralu marluulluta. Taava kisianni una takujuk takorloortarnikuuara kamiinerpaasunnut tunngatillugu. Tassa tapersersorusullugu sumi nunarsuarmi sumiikkaluaruniluunniit, ajunnginnerpaamik pitsaanerpaamillu inuuneqarnissaa. Aammalu tulluusimaarutigalugu. Tassa taanna taallap isumaa kiisami qaqivoq ila kuussuaikaarpaa, allanngorsimalluni uterpoq kisianni nuannaarpoq. Tassa taanna erinannguaq immaqa nalunnginneqarneruvoq nuliappit erilarsoraa. Illit qanoq ippa massakkut erilarsorlugu? Tassa una soorunami nuliama ilaaqqissaarsinnaannginnamiuk. Kisianni uanga erinarsoraangakku qamani ilunni misigissutsiat allat takkussuuttarput. Taamaattumik soorunami nuliara erinagikkaluaqaaq kisianni aamma uanga atoraangakku nuannarisorujussuusarpara. Tassa saqqummersitseqqikkusullunga aalajangernikuugama kisianni nalullugu aamma kikkunnut pilersoqatigiissavakka kikkut, kina immiusseqataassava. Taava naggataatigut nuliaralu saqqummersitserusunnerulluta aalajangernikuugatsigu. Aamma iluarnerugami mikisuuteqarluta, meeraqarluta. Ila aneriaannaasarnata tamatta. Taava angerlarsimaffimmi immiullugu ikumasaq pinngortipparput. Aamma nipilersorneq unitsiinnannginnissaanut taamanikkut ilinniarlunga mikisuuteqarluta, annertunerusumik piffissaqarata. Taava angerlarsimaffimmi immiusserujoorluta tassa taakku pilersippagut saqqummersititsinni. Tassa imaappoq immaqa taallai erinaalu marluullugu suleqatigipajaarlutik. Ja. Suu, tassa pinngortippagut taamatut, tassa nuannersorujuunikuuvoq Arctic Soundsimut Sisimiunut allatikkatta nipilersorusulluta. Taava tigugamitigut. Annertunerusumillu nipilersuutinik sananikuunata. Kisianni soorunami uanga sanaaqarlunga. Taava tassa tuaviinnaq nipilersunnginnitsinnut ulloq qassit sanapallak. Taava immiukkatsigit taakku sananeranni assigiinngitsinniarsaralugit. Kisianni nipilersuutit assigiinngitsut, pattannilersuinerit, tumerparpaat, bassilersuinerit, guitarit, bandivittut nipeqartillugit immiuppagut. Tamatta taallioraangavit erinnioraangavit tassami soorlu erinarsuarmik pinngortitsiniaraangavit suut pingaartittarpigit? Pingaartittarpara uanga qanoq misiginerlunga qanorlu takorluugaqarnerlunga annikkusullugu. Pingaartittarpara aamma inuit tarrarsorfigisinnaassagaat uanga taalliakka erinniakkalu. Aamma pingaartittarpara nuannarigakku uanga aallutiinnassallugu. Tassa siunissami takorluukkasi suuppat? Tassa saqqummersitseqqinnissaq takorloorparput kisianni aamma annertunerusumik immaqa bandiliorluta, nipilersoqateqarluta arlalinnik. Taava uku immiussassagut nipaa nipivia atorlugu nipilersorsinnaanerusariaqarput. Soorlu massakkut marluinnaalluta nipilersortaratta. Taava ukulu immiussagut marluinnaanatik, tassa nipilersuuterpassuugamik. Taava neriuppugut tassa taanna nipilersoqatigiit nipilersortunik arlalinnik ilaqarluta nipilersortalerumaartugut. Immaqalu aamma musikvideonik pilersitsisinnaassalluta. Tassa naggasiutigalugu atulerpat Sinnattumut pulavunga. Taanna aamma Atsinnermiut CD-mik saqqummernikoq. Qanoq taanna qulattuassartaqarpa? Taalliortaleqqaarnerma nalaani aatagigaluama toquffiani taanna sanasimavara, Sinnattumut pulavunga. Meeraaninnilu aamma eqqaamaniarsaralugu qanoruna misigisaqarnikuusunga, aataga asaqisarat toqukkut qimagummat. Taava inuusuttuararlunga taalliarivara kisima Kangerlussuarmi. Tassa taava allatoorujussuaq atortarnikuugaluarpoq. Aamma nipilersoqateqartarnikuugama Kangerlussuarmi aappalaani Mikaalilu pingasuulluta. Taava allatoorujussuaq isikkoqarnikuugaluarpoq. Taava Atsinnermiut ukiut arlallit qaangiummata bandeqatigiilluta taanna sanavarput ataatsimut. Kisianni erinartaa taallartaalu assigiitsinniarsaralugu. Aamma silaannaanut aamma imatut taallugu stemningia pitsaanerusumik inerisarlugu. Taava tassa aatagigaluanut tunngavoq annaasaqarnermut, taava ullumimut aatsikillugu atoraangakku qamani issequmilaartarpunga, qulliit takkuttarput kisianni pitsanngornikuuvoq siullermik atoraangakku scenemi qiasorsuullunga. Kisianni tassa una ila misigisara taamanikkut misigeqqittutut ittarakku sanagakku. Aammalu toqukkut qimagutereernerata kingorna misigisara. Taava uannilu aqutaasaqaas. Sinnattumut pulavunga.